Ya na lu na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Mungbaw gat pa ntsa kaw, February 6 ya shana hkying 10 manit 30 ya ten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte gap gasat ai lam nga ai shiga. 2021 ning February shata hpang taw kaw nna Myitkyina ginra kata, Kani Namhpam dut mari hpaga masha, lusha ai masha hte gumhpraw da ginsup dabang ni grau grau law jat wa shiga hte kaga sak tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sut Myu Htoi rai nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Mungbaw gat pa ntsa kaw, February 6 ya shana hkying 10 manit 30 ya ten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte gap gasat ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Mungbaw gat pa ntsa na Pyithu Sit kawng kaw wa du shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 419 n-gun 60 grup yin hpung ni nga ai dap wang kata de, KIA hpyen hpung ni bawm sa kapaw gap gasat kau da ai lam nga nna, Myen hpyen gumshem dap maga na mung, makau grup yin de laknak kaba ni hkrum mara gap shadam ai lam chye lu ai. KIA masat 3 dap ba ginra Hkanan mare baw kaw mung, February 5 ya shani dai ginra mayan hpyen shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap n-gun 40 daram hte KIA ni gasat gala majan byin ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 47, Hkamaya 319 hte Hkamaya 601 dap pawng hpawm hpyen n-gun 110 daram gaw, Hkakan mare baw mayan hta lam galaw na matu du nga ai ni hpe shimlam la ya na matu yu wa ai Myen hpyen hpung hpe KIA hpung ni bawm hte shawng hkap kapaw bun ai hpang, gasat poi byin ai re lam, shawng lam shi sawk ni kaw na chye lu ai. Shwigu ginra hta mung, lai wa sai lahkawng masum ya kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni n-gun 100 kaba jat jahpring nna hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai majaw, dai ginra hta mung, gasat poi ni naw matut byin wa mai ai lam shawng lam lit nga salang ni tsun maram da ma ai. 2021 ning February shata hpang daw kaw nna Myitkyina ginra kata, Kani Namhpam dut mari hpaga masha, lusha ai masha hte gumhpraw da ginsup dabang ni grau grau law jat wa re lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai hpang kaw nna, Myitkyina ginra kata tara kup ai lam n nga ai hte, lai wa sai shaning ni na zawn, Kani Namhpam dawn jasan ya ai dabang ni n nga wa ai hte, Myen hpyen gumshem palik ni kawn rim ahkyak la ai lam n nga, mung masa hpyen masa n pyaw ten ahkaw ahkang la nna, hpaga shatai nna, wang lu wang lang dut mari lusha ai lam grau grau sawng wa re nga nna, Myitkyina ginra masha langai tsun ai re. Kani Namhpam dut ginlen ai ni hpe Myen hpyen palik ni rim ahkyak la na matu, shiga shana nna rim ai lam nga ai rai tim, hkying hkum hku sha gumhpraw jaw nna bai lawt wa ai lam law ai hte, Kani dut hpaga masha ni hte Myen hpyen palik ni gindun ai lam mu mada ai hpe ginra masha ni tsun ai re. Dai sha n-ga ya ten Myitkyina ginra kata gumhpraw da ginsup dabang madu ni gaw Myen hpyen palik ni hte jahkrup nhtawm, da ginsup dabang hpaw ahkang la mai ai re majaw, mare lawk shagu ngu na da ginsup dabang ni law jat wa sai hte, nkau gaw shani shana aten hpring hpaw da ai re lam na chye lu ai. Lungseng hkampani ni kawn shanhte kabai kau sai ga shingbut ni hkan na, Lungseng sa tam ai mung mare masha ni hpe gumhpraw hpyi ai lam galaw nga ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hkampani lauban ni gaw shanhte n ra nna kabai kau sai Lungseng htu shap ngut sai ga shingbut kaw mare masha ni ye mase nlung bai hkan tam ai hpe, marai langai myen gumhpraw gas mun 5 jaw bang ra ai nga nna hkan hpyi ai lam ni galaw nga ai re lam, ye mase tam masha ni tsun ai re. Lai wa sai ten hta hkampani ni kawn kabai kau ai ga shingbut hkan Lungseng gade sa tam tim gumhpraw jaw ra ai lam n nga ai re. Hkampani ni kawn ya na zawn galaw wa ai gaw mung mare masha ni kaw na gumhpraw hpe n tara ai hku hta sha ai lam re hte, ye mase tam mung masha ni hpe dip sha ai masa nan re nga nna mung tsun ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, Myen mung ting grai yak hkak dut dang ginjum chyat nga ai ten, Lungseng htu shap hkampani ni kawn mung, ye mase tam masha ni hpe ya na zawn gumhpraw hpyi ai lam galaw wa ai majaw, Hpakan ginra nga mung mare masha ni tam la lu ai gumhpraw hta ahkun hkang se bang ai grau law wa ai majaw, dinghku kata grau grau yak hkak wa re lam, ye mase tam masha ni tsun ai hpe shi sawk amun tang madun da ai.